Yani guard of honor. Guard of honor. Guard of honor. Masenzeni guard of honor, zihlobo zam, senzeni guard of honor. Igama lenkosi malibongwe. Bonzo. Kwazi njalo mfundisi wami. Kwazi njalo Lisa. Igama lenkosi. Kwathi njengoba usinikile Camagu Nkosi yam. okokuba masiyoba benza bahle, ndiqhubile ke izigaba zelaa cala ngokwenza amaxesha namathuba. Ngoku njengoba ubusinikile ke ngoba nam ke ndizawunikela umfundisi wam apha ecaleni kwam asinike ilizwi esimnikezela ngalo kuwe. Emveni koko ndizawuncipha ke mna ke Mqwathi. Emveni koko uzawuncipha. Ndiyabulela kwifundisi bonke nomama kaMakhulu ngentsebenziswano esenzileyo kwelaa cala. Ilizwi lethu uzalifumana kwincwadi yeTesalonike. Hey, ingxolo. Chapter 13 ifundeka ngolu hlobo. Ke nina bazalwane musani ukukha amandla. Ke nina bazalwane musani ukutha amandla ekwenzeni okulungileyo. Egameni lenkosi. Igama lenkosi siyabonga. Amen. Mandibulele kuni bonke befundisi bakho bendiphume nani. Inkosi mayibongwe. Xa ndizawunika wena mphathi mkulu. Ewe baba. Bazalwane bam, ningayeki ukwenza okulungileyo. Hayi man. Amaxesha onke. Hayi man. Kwindlela ebheke iMausi, Hayi man. uba umfundisi, bamzama uYesu. Hawu madoda. Uyazanywa kuYesu uba umfundisi. Hey. Kule ndlela ibheke iMausi, bamtenga, bamzama uYesu. Wangangathi bobawo uyegqitha emzama, hlala nathi Nkosi, ezawutshona ilanga, nemini lena selisakhe. Bemzama uYesu. Apha endleleni yena uba umfundisi senomzame uYesu. Hawu madoda. Nkosi bawethu. Hambe.